Corey Shepherd yn trio gwthio Pontypridd I fyny'r cae, ond mae Dion Donahue di rhyngipio'r bêl, di darllen y bas. Dion Donahue yn isel teg at Zach Clark sy'n troi'n wych, ond yr ergyd chydig yn rhy agos at y golwr George Ratcliffe. Clark yn troi'n siarp a'r ergyd yn hawdd i'r golwr yn y diwedd. Lewis I fewn i'r cwrt bach. Pontypridd yn trio roi'r pwysau ar golwr ifanc Caernarfon. Bale yn syrthio at Owain Jones ar y foli. Ac Harry Thomas, y gol geidwad 1 ar 15 oed, yn arbed yn wych I droi'r bêl dros y trawst. Jordan Knott. Jones yn dod yn fyr. Gosod I at Green, sy'n gyrru Amon ymlaen ar y cynnig cyntaf, ond mae'r golwr di dod allan. O Ben Amon heibio I Thomas. Cyfle gwirioneddol I Pontypridd. Donahue yno ar yr eiliad ola. A'r croesiad gan Hunt dros y trawst. Dihangfa I Caernarfon. A golwg falle ar pam fod Pontypridd di sgorio cyn lleied y goliau'r tymor yma. Tybed fydde Amon di gallu mynd I lawr. Chydig yn rhy onest o bosib a Donahue I radwy I Caernarfon. Dim pwysau'r Ben Ma'r amser I fesur y bas y berffaith at Darren Thomas. Heibio'r golwr, Thomas ar ergyd. Ond Ben William Margetson yn achub Pontypridd. Y bêl yn cael ei chlirio oddi ar y linell. Darren Thomas yn curo'r trap cam sefyll. Ond efallai fod I gallu cymryd honna rhyw hanner eiliad yn gynt. Shepherd I gyfeiriad, Hunt sy'n rheoli yn hyfryd, yn gwadd Amon lawr y chwith. Mae Owain Jones yn gwbl rydd yn y cwrt. Os all Amon ddod o hyd iddo fo! Ac mae Jones yn gorffen yn gelfydd I gol gynta'r tymor yma. Dim ond 7fed gol Pontypridd drwy'r tymor, ond lle oedd amddiffyn Caernarfon, neb yn safle'r cefn o'r chwith. Ond oedd gan Jones ddigon I wneud, a mae'n gorffen honna mewn steil. Kieran Lewis, lledu'r bêl at Hunt. Hunt y croesiad, uchel, I gyfeiriad Amon sy'n gwbl rydd. O, mi ddyle Ben Amon di taro'r targed o leia. Di cymryd I lygad oddi ar y bêl o bosib. Bradley at y postyn gosa, flic gan Darren Thomas yn cael ei chlirio. Mae Thomas dal yno mor fywiog wrth ymyl y cwrt. I fewn at Griff John. O, Darren Thomas yn cael ei wthio i'r llawr. Mae'n gico'r smotyn I Caernarfon. Dim amheuaeth gan Nick Pratt. Thomas yn cael ei faglu awr ar y cloc. Cyfle i'r cofis ddod yn gyfartal. Zach Clark felly yn erbyn un o golwyr gorau'r gyngrair. Ac oedd angen I honna fod yn berffaith. Oddi ar y postyn gan Zach Clark. Cic o'r smotyn o'r safon ucha. Da ni'n gyfartal. Donahue I draed Adam Davies. Mlaen at Clark, y flic bach glyfar gan Zach Clark. Yr hyder yn uchel yn chwarae Caernarfon rwan. Clark yn ôl at Louis Lloyd. Symudiad hyfryd, ond Lloyd ddim cweit yn gallu gorffen hi. Jones, Shepherd ddim yn disgwyl honna. Williams yn dwyn y meddiant I Caernarfon. Shepherd yn gwneud I ore I drio baglu. Mark Williams y dyfarwr yn chwarae'r fantais. A dyma Sean Bradley. Bradley fewn i'r cwrt, yn torri tu fewn. Sean Bradley! Bradley yn rhoi Caernarfon ar y blaen. Chwarter awr I fynd yma ym Pontypridd. 5 gol Sean Bradley'r tymor yma. Mae'n cael tymor gwych ac am gol oedd honna. Clayton Green, capten Pontypridd. Y tîm cartred yn o ddim am roi'r ffidil yn y to. Y bêl I fewn, Donahue a'r peniad. Bradley yn clirio. Dim ond teg at Corey Shepherd. Shepherd ar ergyd y gwiriad. Gwraid I Thomas ymestyn ar yr eiliad ola I arbed gyda'i draed. Ratcliffe I gyfeiriad Amon y gŵr tal. Hunt yn erbyn Lloyd. Hunt yn gryfach na Lloyd. Ac yn croesi. Mae 'na ddynion mawr yn y cwrt. Margetson dyn o'n ond y peniad yn wastraffus dros y trawst. A falle na honna oedd cyfle ola Pontypridd.